Чурапчы оскуолатын ааспыттара. Тимофей Большаков, Сунтарский улуус и Шолоконов. Айтаҕара Соһуччу убайдык киирсэн ыллар. Тимофей атаҕын туттар. Уонна маарын сүүрүүгэ стар кэмигэр заднейын өлөрбүтэ. Манна кэнникээҥҥи буут быччына бар. Аата задняя часть группы мышц бедра диэн олонно үс улахан быччыннар баллар. Двуглавой, полуперещепончатай, уонна полусухожильный диэн. Оо, катахха киирдэ. Дьэ уонна ити даҕаналаан Шологунов выиграл. Воин кыайан. Баратахатын быгалаах Шологунов. Ыраастар паалыста. Быраастар кэлбиттэр дылы Владимир Соловаров үтээтэ. Дьэ, суруллар Владимир Шологоров.